Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndilithenjiwe. Molweni, sizawufunda uYeremiya 39 namhlanje. Sagqibela kuYeremiya 38. uYehova esebenzisa u-Ebed-Meleki waseTopiya ukuyawusindisa ubomi bukaYeremiya umprofeti ekufeni. Babemphose phaya kulaa jele uba makafe, kodwa ngoku uYehova umhle wasebenzisa u-Ebed-Meleki. Waya phaa kuZedekhiya ukumkani, wayocela ukuthi njena makukhululwa laa mprofeti. Bahamba bonke kwayokhululwa laa mprofeti kaThixo. Nawe apho ukhoyo uYehova ngakusebenzisa. Nejonge wena, ujonge umntanakhe azomsebenzisa. Yamkele uYesu Kristu. Uba usowusukile kuye, buyela kuye. Xa ejonge wena unosizi, ngoba uyazi imeko ojongene nayo. Akho nto angayaziyo yakho, usazi sonke ngabanye. Ake sive uba uYeremiya 39 uba zithini nezinto. Ithi ivesi yokuqala, ngenyanga ye-10 kunyaka we-9 ukumkani uZedekhiya elawula waYuda, ukumkani uNebukadnezari waseBhabheli nomkhosi wakhe uphela waya kumngqinga isixeko saseYerusalema. Ngenxa yantoni? Ye-disobedience, nangenxa yongakholwa, ngenxa yokholelwa kwintoni? Kwizithixo. Namhlanje bayahamba baye eluthinjweni. Ayizukwenzeka kuthi loo nto leyo xa sisukile uYehova. Singasuki kuYehova kodwa size xa sixakekile. Akenziwa njalo. Masibuyeleni kuYehova, sikhala sicele uxolo. Isixeko ngoku singqingiwe, ngoku singqingwe nguNebukadnezari nomkhosi wakhe waseBhabheli. Abanye sebehambile beseluthinjweni. Verse 2. Kwathi ngomhla we-9 ngenyanga yesine kunyaka we-11 uZedekhiya engukumkani aqhobhoza angena kweso sixeko amaKhaladi. 3. Zisuka zonke iziphathamandla zekumkani yaseBhabheli zaya kutsho ngakwisango elisemindini, zafika zeenqwadalala ezihlalweni apho. Laa nto babethethile, babethe ayizukwenzeka ke aba baprofeti bobuxoki. Bathi ayizukwenzeka, la izothathwa iYerusalem yeBhabheli. uNebukadnezari akazubathimba. Nantsi yenzeka, masikholelweni kuThixo. Unwavering trust in God kwi-end times. Apha ekuphileni kwakho, beka uYesu phambili, beke phambili. Nazi ziyachazwa, zakunqodalala ezihlalweni apho. YayingoNerigale, Shareki, uyawazi ke la magama apho ukutshanzima. Umphathi oyintloko nomnye uNerigale Sharezere, owayeyinqwayinqwa yomkhosi, kunye nezinye iindwalutho zokumkani waseBhabheli. 4. Bathe bakuzibona ezi ziphathamandla ooZedekhiya ukumkani wakwaJuda ekunye nomkhosi wakhe wonke, basaba bemka ngobusuku, babaleka esixekweni ngendlela edlula ngasezithiyeni sikakumkani. Baphuma ngesango eliphahlwe ziindonga, babaleka ngoku. Kwakunini, bekunini ecengwa ukuba makazithobe, arepente. Nge-11th hour, God of the 11th hour emcenga. Ngoku nange yophuma ngesango elingasemva elibalekela entilini. Asibozifunda ukuzithoba. Ntsho noba yintoni na ejongene nayo empilweni yakho,
inkosi ufundisa ukuzithoba, ungade konakale ngento onguyilungisile. 5, umkhosi wamakhaladi wabasukela wamfumana uZedekhiya, babaleqa babafumana kuloo mathafa aseJeriko, amthatha amsa kukumkani uNebukadnezar. Wayengafuni ujongana noNebukadnezar waseBhabheli owayeseribhela ezweni laseHamati. Lathethwa apho ityala likaZedekhiya waza wagwetywa. 6, ukumkani waseBhabheli wababulala apho oRibhela oonyana bakaZedekhiya ejongile. Ngokunjalo yabona ubulalisa abantwana, ubulalisa abantwana. Pride yakho andazi xa ungangena kule videos or else ungakufunda incwadi kaYeremiya, uzayibona ukuthi pride yakho izalimazisa the whole nation. Pride yakho eyongafuni uthatha uThixo, njengegavumenti le yethu engamfuniyo uThixo. Sikwizinto ngezinto njena sizinje kunje kungenxa yokuba awulawuli uThixo kwigavumenti. Make samkeleni uThixo. Thetha nawe South Africa negavumenti yase-South Africa. Hluphekisa ination, hluphekisa imizia nje yonke lezinto. Afrika ejongile babulawa abantwana bakaZedekhiya phambi kwakhe ejongile. Ngokunjalo wazibulala neendwalutho zonke zakwaYuda. 7, wamtyhaphaza amehlo uZedekhiya, wamfaka amakhamandela enziwe ngobhedu ukuze asiwe eBhabheli. Uyayibona ke le, wakhutshwa amehlo, wamtyhaphaza amehlo. Isihluko esenje ngenxa yantoni? Yongafuni uYehova. There are consequences nathi xa singamfuni uYehova, siloko mocking the children of God. Iziphumo zizawufika wena. He's a God of vengeance. He will avenge. Verse 8, ibhodwe lokumkani nezindlu zabantu zatshiswa ngumlilo. Amakhaladi adiliza neendonga zeJerusalem. Yadilika iindonga zeJerusalem. Umphathi wabalindi bekumkani uNebukadnezar wabaqhubela eBhabheli ekuthinjweni abantu abasala esixekweni, bekunye nabo bonke babezinikezelele nabanye abantu ababesele, ababekuthiwe mabahambe kudala bala. Kwatshiwo kodwa mabahambe. Uyawuva nalapho wabonisa uthando lwakhe nalapho. Wathi mabahambe elizweni baye apho eBhabheli bala. Wathi oseleyo uzabulawa ngekrele. Abona umkani uZedekhiya umbulalisa abantwana, naye ngokukhutshwa amehlo ngesihluku ngenxa yantoni? Yongaxabisi uYehova, umdelela. Hayi. 10, kodwa inxalenye yabantu ababengamahlwempu angenanto wabashiya ezweni lakwaYuda umphathi uNebukadnezar, wababela amasimi nezidiliya. Abantu abahluphekile. 11, mayela noYeremiya ukumkani uNebukadnezar wayalela umphathi balindi bakomkhulu uNebukazadeni, umphathi balindi bakomkhulu uNebukazadeni wathi kuye, 12,
bengeke umntanakhe ngixelela ahambe etsalwe ahambe emulawa kabuhlungu, wathi nimphathe kakuhle. Usiphatha kakuhle usiphethe kakuhle mzali. Funa sibuke sibe nalo mthandazo loko simemeza le nto uthi sibuleke ukuba usiphethe kakuhle moya, usiphethe kakuhle. Narabayanda. Yo, grateful. Nombulelo. Masibe nombulelo Afrika, masibe nombulelo. Ziningi izinto ziyenzeka yilena nale, kodwa Afrika masibe nombulelo. Ngisathethi nge-South Africa yodwa kaloku namuko. Thembe Afrika. Haleluya. Athi umthathe uYeremiya umphathe kakuhle, ungamenzakalisi, umenzele loo nto ayifunayo. Haleluya. Glory. 13. Ngoko ke umphathi balindi uNebuzaradeni ekunye noNebushalali umphathi oyinhloko, amagama awasimela, nengqwengqwa yomkhosi uNerigale-Sharezere bekunye nezinye iindwalutho zokumkani waseBhabhiloni. 14. Bathi makuye kukhutshwa uYeremiya kulaa nkundla yabalindi wayehlala kuyo, bamnikezela kuGedaliya unyana ka-Ahikamu unyana kaShafani ukuba amgoduse. Hlala kukholo lwakho. Andikhathali noba kunzima, ubotshiwe, ukwaphi namakhonkco. Xa ungumntana kaYesu funeka uhlale ukholo lwakho lungavumeli usuke kuwo. Utsho uthi ukholo lwami ndonyuka nalo, ndilubambe ngesandla, ndiyongena nalo. Ucule mpongo Yehova. Maxesha mabi funeka umemeze ukholo lwakho, uthethe ngalo Thixo wakho. Andazi abantu mhlawumbi asiboni kakuhle into yokuthi amaxesha ngamanye ke wasala bamgodusa, wahlala phakathi kwabantu bakowabo ke uYeremiya, akaya eluthinjeni laseBhabhiloni, wasala phaya ngoba kutshiwo kodwa kwabantu abampofu abahluphekile basala lapha kwaYuda. 15. Ngexesha uYeremiya wayevalelekile enkundleni yabalindi, lavakala kuye ilizwi likandikhoyo lisithi, 16. Iyakuxelela u-Ebed-Meleki. Haleluya. I-outcast kaloku, ayi-foreigner phaya, kodwa uYehova wamsebenzisa uba makaye phaya ayoxelela uZedekhiya ukuthi ambokhulula uYeremiya. Nantoni nentle yenzayo uThixo uzokuvuza. Mkhulu umvuzo wakho wento entle oyenzela abanye abantu. Just your heart. Uthixo ujonge inhliziyo le yakho, ujonge izinhliziyo zethu. Ngoku uthi makuhanjwe uYeremiya makahambe aye ku-Ebed-Meleki. 1 good turn deserves another kaloku. Wathi uYehova wayemxelele ke ephupheni, wathi iyakuxelela u-Ebed-Meleki umkhoshi, uthi utsho undikholwe uSomandla wonke, uThixo kaIsrayeli. Haleluya. uSomandla wonke, uThixo kaIsrayeli, ukuthi amazwi am amayela nesi sixeko ndiyakuwavakalisa ngokusehlisela intlekele, ingabi kokulungeleyo. Loo nto ke iza kuhla uyijongile lakofika ixesha. 17. Kodwa wena ndokuhlangula ngaloo mini. Hambisela
ndimxelele uba ndizamhlangula. Lowo ngumlomo kaNdikhoyo ebhekisa kubani? Ku-Ebed-Meleki, umtopiyi. Wena akuyi kunikezelwa esandleni saloo madoda uwaxhaleleyo. Caba wambona uba uyoyika. Wathi chill. Wathi chill out. Hallelujah. Wathi relax Bophipondo. Awuzukwenzeka nto yadlala ngoYehova. Ujongile nantoni engakwenza, uyayazi. Athi wena uzukwehlela lezi zinto kungabaxhalela abantu. Abantu baxhalela kangaka, uboyi kangaka. Wena not wena. 18 inene ndiza kukuhlangula ungawilikrele businde ubomi bakho. Wonke lo myalezo uyakho Ebed-Meleki, uvela uye kuNdikhoyo. Uthumela umprofeti owamnceda, wamsindisa ekufeni, kuba ubuthembele ngam wena. Athi wena ubuthembele kum kakhulu. Ithemba lakho likuphi? Ithemba lakho likuphi? Liphi ithemba lakho? Khawuthembe uThixo ngoba uyabuya. Ngakhe sibuyeleni kuye Afrika, seguqeni sithi sicela uxolo mzali, sithembe yena no-favorite. Singagungqugunyiswa, singashokoshokonyiswa zizimo. Must refuse to be moved by challenges, by storms, hard places, unbearable ones. Funa sihlalele loo nto ngayo. Athi ngoba wena kuba ubuthembele kumwe. Lowo ngumlomo kaNdikhoyo. Athi wena you trusted me, awuyindawo. Ndizakujonga. Siyambulela uYehova ngokuthembeka kwakho. Unyanisekile ke. Unyanisekile uYehova. Masizameni kanjani nakwi-end times. Masizameni kula maxesha angabakhohlakeleyo. Uba masibuyele kuye sizithobile. Xa sijonge yena ke singammix, singakelinge simxube. Simxube sithi ngeSunday sithi you are holy. Monday sihambe siyokwenza izinto zaseYiphutha. Ndisafuna uzibiza ngama